פיין, האלט מיר דא דף ז' עמוד א', אונז האבן נעכטן געלערנט די סוגיא פון תקפו כהן, מוציאין מידו, אין מוציאין מידו, און די גמרא האט געוואלט מוכיח זיין אז תקפו כהן איז די הלכה מוציאין מידו, דאס מיינט אז אויב די כהן, אונזער די שאלה איז געווען אויב די כהן נעמט עס, אונז האבן דא א ספק, אונז האמיר א ספק בכור, דאס איז געווען אונזער מעשה נעכטן, אונז האמיר א ספק בכור, יעצט די כהן נעמט עס, די שאלה איז נעמען מיר עס צוריק פון אים, אדער זאגן אונז okay יעצט איז א ספק, איז א ספק איז קענסטו איז אזוי ווי איך האב עס נישט געקענט אוועקנעמען עס דיך צו געבן קען איך נישט אוועקנעמען עס אוועקצונעמען דיך המוציא מחברו עליו הראיה. האט די גמרא געברענגט א ברייתא אז, אדער א משנה, א משנה אז ספק בכור אז אז תקפו כהן מוציאין מידו, ווייל ס'איז דא א משנה וואס זאגט אז א ספיקות נכנסין לדירה להתעשר, דאס מיינט אז א ספק, א ספק, כ'ווייס נישט, איז א ספק, איז ער א ספק לכאורה אויב ס'איז דיינס אדער אויב ס'איז מחיוב במעשר, ער גייט צוריק אריין אין די אין די mix אז מ'זאל נעמען מעשר פון אים. איז די גמרא וויל וויסן וואס איז דער ספק, ווי אזוי איז דער בהמה א ספק? אמר ליה רב אחא מדיפתי דריי שורות פון אויבן רבינא, מאי ספיקות? וואסערע ספק רעדט מען דא פון? אילימא ספק בכורות, אז ס'קען זיין אז דער בהמה איז א ספק בכור, און וועגן דעם א ספק בכור איז א ספק צו ס'באלאנגט בכלל פאר די כהן, איז א קדוש מרחם, און און ער איז א ספק, און מכל מקום קען מען נעמען מעשר פון אים, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין, ווייל דעמאלטס האסטו צוויי שאלות, ערשטנס צו די בהמה איז בכלל דיינס, יא, ס'איז דאך א קדוש מרחם דאס געבן פאר די כהן, אדער, אבער ס'איז דא א אנדערע פראבלעם, אפילו ס'איז יא דיינס און נישט דיינס, איז דא א צווייטע issue אז ס'איז קדוש, און א בכור איז נישט מחיוב במעשר, ווייל ער איז קדוש, ווייל ס'שטייט יהיה קודש, ביי מעשר שטייט אז מ'דארף עס מאכן קודש דורכן עס מאכן מעשר, יהיה קודש אמר רחמנא ולא שכבר קדוש, און דו קענסט נישט נעמען מעשר פון עפעס וואס איז שוין בעצם ס'איז דא אויף אים א קדושה, אויב האט ער אויף זיך א קדושת בכורה איז ער נישט eligible פאר מעשר. און ממילא די אונז זעמיר דא busy, תקפו כהן מוציאין מידו, תקפו כהן אין מוציאין מידו, פאר וועם איז די property, פאר וועם, וועמענס property איז די בהמה? זאגט די גמרא פארגעס פון די שאלה, איז דא אנדערע שאלה, אויב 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 די אויב די בהמה איז א ספק בכור, איז ווי קענסטו נעמען דא מעשר, איז ספק פטור פון מעשר. פארגעס דערפון אז עס איז נישט דיין געלט. און ממילא קען נישט זיין אלא ספק פדיון פטר חמור, וכדרב נחמן, דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבויה, ישראל שיש לו עשרה ספק פטרי חמור בתוך ביתו, א איד וואס האט צען חמורים, וואס די צען חמורים זענען ספיקות אז זיי זענען די בכור, ווי אזוי האבן געשמועסט נעכטן, ווי אזוי איז א בהמה א ספק פטר א ספק בכור, ווייל ס'איז געווען פארדעם א נפל, און עס ווייסט מען נישט אויף וועלכע stage פון development יענע נפל איז געווען, און ממילא די ישראל האט צען חמורים, וואס זאל ער טון? מפריש עליהם עשרה שיאין, איז ער מפריש אויף די עשרה חמורים צען שעפסעלעך, מספק צו זיי אויסצולייזן, אבער למעשה די שעפסעלעך האבן מיר געשמועסט, איז המוציא מחבירו עליו הראיה, די כהן קען עס נישט קומען נעמען פון אים, איז ער נעמט די צען, so וואס ער טוט איז אזוי, ער האט צען חמורים, קעגן די חמורים, כל חמור תפדה בשה, איז נעמט ער צען שעפסעלעך, זאגט ער די צען שעפסעלעך זאלן זיין אויב די חמורים זענען אלע בכורים, זאלן די צען שעפסלעך זיין א פדיון אויף די צען חמורים. יעצט, די צען שעפסלעך זענען נישט קדוש, ווייל חליפי פדיון פטר חמור איז נישט קדוש, מ'דארף, עס איז ממון כהן. אבער עס איז נאר ממון כהן אויב ער קען prove ן אז דאס איז א בכור. ער קען זיך עס נישט prove ן, איז עס מיינס. עד כדי כך איז עס מיינס, אז מתעשרין, אז איך דארף נעמען מעשר דערפון ווייל ס'איז מיין געלט, היות תקפו כהן מוציאין מידו, היות ת אויב די כהן גייט דא קומען נעמען די בהמה, גייט מען עס, די שעפסעלע גייט מען עס צוריק ברענגען, איז ממש מיין געלט, אויב ס'איז ממש מיין געלט דארף איך נעמען מעשר דערפון אויך. איז דא נישטא קיין פראבלעם פון יהיה קודש, ווייל נאר א בכור ווערט געבוירן מיט קדושה, די די חליפי פטר חמור איז נישט קיין קדושה, ס'איז ממון כהן, און וועגן דעם. ומעשרין והן שלו. על כל פנים, דאס איז די ערשטע זאך וואס מען דארף settle ען, און דאס איז וואס זענען די ספיקות וואס מען האט נעכטן גערעדט פון, אז א ספיקות נכנסין לדירה, סא אז מ'האט established, ס'קען נישט זיין אז די בהמות רעדט מען דא פון שעפסעלעך וואס זיי זענען אליין א ספק בכור, ווייל ספק בכור, חוץ פון די monetary issue, איז דא דא א גרעסערע פראבלעם און דאס איז אז ס'קען זיין ספק קדוש, אויב ס'איז א ספק קדוש איז נישט eligible בכלל פאר מעשר. ממילא האט מען געזאגט אז מען רעדט פון חליפי פטר חמור, אזוי האבן אונז נעכטן געלערנט לכתחילה. יא. ווייטער. next. מאי הוי עלה דמסיתא? מ'האט דא גערעדט נעכטן פון א מסיסה, פון א בית המרחץ. דער בית המרחץ, מ'איז געווען דא נעכטן, דער בית המרחץ איז געווען א שאלה. ס'איז געווען צוויי חברה וואס האבן געהאט א fight, ס'איז מיין מרחץ, ס'איז מיין מרחץ. איינער איז אויפגעשטאנען און האט געזאגט, די מרחץ זאל זיין קדוש. נישט געוואוסט צו טון. וואס איז געווען די שאלה? ווייל די שאלה איז אזוי, אויב איינער, אויב יענער, דער וואס האט געזאגט זאל זיין הקדש, וואלט ווען עס גענומען בכח, ער וואלט געברענגט א bunch פון, ער וואלט געדינגען חברה וואס זאלן, bullies, זאלן ארויס ארויסשטויסן אנדערע מענטש, פיין, עס איז זיינס, כל דאלים גבר. וועגן די הלכה איז אז ס'נישט דא דא קיין מחזקות, קיינער האלט עס נישט אן, און די הכרעה איז, let the better man win. אבער די פראבלעם איז אז ער האט נישט דאס געטון, אנשטאטס דאס האט ער, ווייל עס זעט זיך אויס ער האט נישט די כח, ביידע פון זיי זענען נישט שטארק גענוג ארויסצושטויסן די אנדערע, וואס ער האט געטון איז, ער האט גענוצט blackmail, ער האט גענוצט זיין מויל, ער האט געזאגט ס'זאל זיין הקדש. יעצט אונזער שאלה איז געווען אויב basically אויב תקפו מוציאין מידו אין מוציאין מידו, דאס איז געווען אונזער שאלה איז געווען על צד אז תקפו אין מוציאין מידו, אז אויב איינער וואס ביידע זענען equal און איינער שלעפט ארויס אויב מען לאזט אים עס יעצט האלטן ווייל המוציא מחבירו עליו הראיה, איז אונזער שאלה געווען וואס איז אויב ער האט עס נישט ארויסגעיענקט, וואס איז אויב ער האט עס מקדיש געווען, איז למעשה די מנהג וואס די עולם האט דארט געטון איז, די עולם האט אפגעטרויטן פון די מרחץ, ספק הקדש, קיינער דארף נישט די הרג, איז רבי חנינא, רבי אושעיא און אלע רבנים האבן זיי גע follow ט, זיי האבן אלע אפגעטרויטן פון די מרחץ. למעשה מען האט געשיקט רבה פרעגן. איז רבה געגאנגען פרעגן רב חסדא, אויפן וועג האט ער אריינגע bump ט אין רב המנונא. רב המנונא האט אים געזאגט אז ער האלט אז אז וואס? אז מען דארף ארויסגיין, תקפו כהן אין מוציאין מידו, דאס איז געווען זיין גאנצע נקודה, היות תקפו כהן מוציאין מידו, וועגן דעם איז אסור בגיזה ועבודה, בקיצור רב המנונא געהאלטן אז נישט. רבה האט זיך געדינגען מיט רב המנונא'ס שטיקל תורה, למעשה וואס איז געשען צום סוף? למעשה אונז האבן יעצט א מחלוקת רבה מיט רב המנונא, אויב תקפו כהן מוציאין מידו תקפו כהן אין מוציאין מידו, און דאס איז געווען, דא האלט מען יעצט, איז מאי הוה עלה דמסיסא, וואס איז געווארן? תא שמע. אמר רב חייא בר אבין הוה עובדא בי רב חסדא, רב חסדא אליין דאס מ'גייט פרעגן, ער האט געהאט א ענדליכע מעשה. ורב חסדא בי רב הונא, רב הונא, רב חסדא איז געגאנגען פרעגן רב הונא. אי פשטא. מהא דאמר רב נחמן כל ממון שאין יכול להוציאו בדיינים הקדישו אינו קדוש. הוא יכול להוציאו בדיינים הקדישו, אה ניין I'm sorry. איז רב הונא, איז רב חסדא געהאט די זעלבע שאלה. איז איז ער געגאנגען פרעגן רב הונא, האט רב הונא געזאגט אז ס'דא א rule וואס רב נחמן גייט זאגן, די rule איז, די rule ארבעט אזוי. די הלכה איז אז עפעס וואס דו קענסט ארויסנעמען אין בית דין, meaning אויב דו גייסט גיין צו בית דין, און בית דין וועט זאגן אז בית דין גייט פסק'נען אז דו קענסט, אז ס'איז דיינס, איז דעמאלטס קענסטו שוין היינט מקדיש זיין. ווייל פשט איז דו האסט עס יעצט, again, מ'דארף האבן די police, מ'דארף האבן בית דין, די court, אבער ס'איז בעצם א זאך וואס דו האסט, דו ביסט בכח אדורך די legal process צו עס צוריק צוברענגען צו דיין possession. איז יעצט אפילו ווען ס'איז נישט אין דיין possession קענסטו עס מקדיש זיין ווייל ס'הייסט דיינס. מה שאין כן עפעס וואס נישט, עפעס וואס דו האסט קיין שום וועג עס צוריק צוברענגען צו דיין possession, welcome יואלי פרידמאן junior, very happy to have you back, איז איז עפעס וואס עפעס וואס דו קענסט מוציא זיין מיט די legal process איז איז קענסטו שוין מקדיש זיין. יעצט, לאמיר צוריק גיין, אונזער מסיסה. אונזער מסיסה קען מען דא מוציא זיין מיט דיינים? focus א מינוט. אונזער מסיסה קען מען נישט. ס'דא וועגן, פארוואס? וועגן די הלכה איז כל דאלים גבר. ס'דא דא צוויי מענטשן וואס ער טענה'ט ס'איז מיינס, ער טענה'ט ס'איז מיינס. גייסט אין דין תורה, זאגט דין תורה fight it out, איך קען דיך נישט העלפן. איז היות אינו יכול להוציא בדיינים, איז אויב אזוי, היות דו קענסט נישט מוציא זיין מיט דיינים, האסטו נישט די authority עס מקדיש צו זיין. און ממילא די אלע רבנים וואס האבן מפריש געווען פון די מסיסה האבן געטון אפשר לפנים משורת הדין, זיי קענען easy guilt free גיין נוצן די מסיסה וועגן היות די bully וואס האט עס מקדיש געווען מיט זיין מויל האט נישט געקענט דאס מוציא זיין ביי דיינים, איז ממילא האט ער נישט די כח עס מקדיש צו זיין. פיין. יעצט זאגט די גמרא די rule וואס מען האט יעצט געלערנט איז נישט אמת. ווייל, לאמיר זיך עפעס פרעגן, ווען מען קען עס ווען יא מוציא זיין ביי דיינים, פיין, די למעשה אונזער case קען מען נישט מוציא זיין מיט דיינים, אבער ווען מען וואלט ווען יא וואלט מען עס געקענט מקדיש זיין? ס'איז דא א ריזיגע יסוד וואס אונז האמיר געזען א gazillion מאל אין בבא קמא, גזל ולא נתייאשו הבעלים, אז אויב איינער גע'גנב'עט און די בעלים האבן זיך נאכנישט מייאש געווען, שניהם אינם יכולים להקדישו, זה לפי שאינו שלו וזה לפי שאינו ברשותו. דאס מיינט אז אויב איינער גע'גנב'עט און די בעלים האבן זיך נאך נישט מייאש געווען, איז ביידע קענען נישט מקדיש זיין די חפץ, זה די גנב לפי שאינו שלו, נאכנישט געווען קיין יאוש, וזה און די נגזל לפי שאינו ברשותו וואס איז נישט אין זיין possession, איי אויב נעמט ער דעם גזלן אין די תורה אוודאי אין לך יכול להוציא מדיינים גדולים מזו, אוודאי אויב נעמט ער אים אין בית דין קען אים ארויסנעמען נאך אלץ, ס'דארף זיין אין זיין possession, מה ביתו ברשותו, ס'דארף זיין אין זיין possession. ממילא פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט די rule, דו זאגסט מיך דא אז וואס ווענדט זיך די זאך, ס'ווענדט זיך אויב דו קענסט מוציא זיין בדיונים, ס'איז נישט אמת, אפילו עפעס מ'קען מוציא זיין בדיונים, דהיינו יעדע גזילה אין די וועלט וואס מ'קען מוציא זיין בדיונים איז קען מען נישט מקדיש זיין, דאס גייט די גמרא פרעגן, זאגט די גמרא, הא יכול להוציא בדיונים הקדושי קדוש, ווען איך וואלט ווען עס קענט מוציא זיין בדיונים וואלט איך עס יא מקדיש געווען אף על גב דלא אפקעיה אפילו נאך פאר איך האב עס בפועל ארויסגענומען, והאמר רבי יוחנן, גזל ונוציא אשר בעלים שלהם יכולים להקדיש און ממילא ווי זאגסטו מיך דא אז דאס אז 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 היות ס'אינו אינו יכול להוציא בדיונים קען מען עס נישט מקדיש זיין, ס'איז נישט אמת, ס'ווענדט זיך נישט אין דעם, אפילו ווען איך וואלט יא געקענט מוציא זיין בדיונים ווילאנג איך האב עס נישט בפועל מוציא געווען בדיונים איז עס נישט אין מיין possession, זאגט די גמרא מי סברת במציאות מטלטלין עסקינן, במציאות מקרקעין עסקינן, דכי יכול להוציא בדיונים ברשותא קיימא, זאגט די גמרא וואס מישט צאם מטלטלין און קרקע? ווען זאגט רבי יוחנן גזל ולא נתיישב בעלים שנים וכדי שם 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 שישא, דאס מיינט אזוי, אויב איך גיי מיט דיין זייגער, איז דער זייגער איז ביי מיך, זאגט רבי יוחנן, איך בין אין א אנדערע שטאט יעצט, ווער ווייסט אפשר בין איך אין א pawn shop, איז ממילא זאגט רבי יוחנן, שניים אין יכולין להקדישו, יעצט איך קען נישט מקדיש זיין ווייל איך בין א גנב, עס איז נישט מיינס, דו קענסט נישט מקדיש זיין אויב עס איז נישט דיינס. דו קענסט נישט מקדיש זיין ווייל ס'איז נישט אין דיין possession, ווער ווייסט וואו ס'גייט נאך אנקומען, דו האסט נישט די authority אויף די חפץ, אפילו אויב דו גייסט מיך טרעפן און דו גייסט מיך נעמען אין די תורה און איך גיי נאך האבן די זייגער, אויב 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 אויב, דעמאלטס קענסטו עס צוריק באקומען. ווען דו ביסט מקדיש עפעס דארף עס זיין דארף עס זיין אונטער דארף עס זיין אין דיין possession, נישט דארפסט עס נישט האלטן אין די האנט, אבער ס'דארף זיין עפעס וואס דארפסט קענען אויסשטרעקן די האנט און עס נעמען. דאס איז מטלטלין. אבער קרקע רוקט קיינער קיין ערגעץ נישט. קרקע קען מען נישט אוועקלויפן. און ממילא אויב דו גייסט אין דין תורה קענסטו עס ארויסנעמען, איז עס דיינס, ס'איז דא. ס'לויפט נישט קיין ערגעץ, ס'איז דא. און ממילא אויב די איינציגסטע זאך וואס דו דארפסט טון איז דארפסט אדורכגיין א due process, איז בסדר, אונז האבן צייט. אבער ממילא אויב אין דין תורה איז די הויז דיינס, יא, דו האסט דאך געהאט א מעשה מיט א הויז, יא? דו האסט געהאט א מעשה, אה, דו האסט אויך א מעשה מיט א הויז. איז דא איינער וואס האט נישט א מעשה מיט א הויז? איז, איז, יא, איז דא אזוי, האסט א מעשה מיט א הויז, איז, יא, איז, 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 וואס די, יעצט ווען די הויז וואלט געווען מטלטלין, פרעג איך דיך, ווען די הויז וואלט געווען מטלטלין, דו זעסט צוריק די הויז? א רעטעך. ביז די יא, למעשה קרקע, קרקע, איז דא א process, מען גייט אין די תורה, ביסט געגאנגען אין די תורה אדער court? איז געגאנגען אין די תורה, ניין יא געגאנגען אין די תורה, ביסט געגאנגען אין די תורה, יא, מען דארף זיך לערנען פון אים, איז געגאנגען אין די תורה. על כל פנים איז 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 די מעשה איז, די הויז איז דא, קיינער מען קען נישט אוועק לויפן מיט דעם, היות די הויז איז דא, היות די מרחץ איז דא, זאגט רב הונא פאר רב חסדא, די מרחץ וואס דו רעדסט פון, זאגט ער, וואלט, אויב מען נעמט עס אין די תורה קען איך עס אהיים נעמען, קענסטו עס מקדיש זיין ווייל ס'איז אין דיין possession, אבער היות דער מרחץ איז כל דאלים גבר, היות דער מרחץ האט קיינער נישט מער א כח ווי די אנדערע legally ארויסצונעמען, אויב דו האסט קיין רעכט עס legally ארויסצונעמען איז נישט דיינס קענסטו נישט מקדיש זיין. פיין. תנא רב תחליפא בר מערבא קמיה דרבי אבהו. שנים מהודקין בטלית. יעצט, בעצם. אונז האמיר געענדיגט מיט די גאנצע סוגיא פון תקפו כהן. יעצט גייען מיר צוריק צו שנים אוחזין בטלית. יעצט איך פרעג דיך, שנים אוחזין בטלית וואס איז די הלכה? זה ישוב שאין לו פחות מחציו, זה ישוב שאין לו פחות מחציו, יחלוקו. יא, ס'איז מורא'דיג straight forward, אין לך straight forward גדולה מזו. פיין. א נייע מעשה, תנא רב תחליפא בר מערבא. רב תחליפא פון ארץ ישראל איז געקומען דא קמיה דרבי אבהו. אויך פארשטייט זיך א גרויסע אמורא פון ארץ ישראל, און ער זאגט אים אזוי, ער ברענגט א ברייתא, שנים מהודקין בטלית, צוויי מענטשן וואס האלטן, צוויי אידן וואס האלטן אן א טלית, זה נוטל עד מקום שידו מגעת, זה נוטל עד מקום שידו מגעת, והשאר חולקין בשווה. א נייע מעשה. צוויי מענטשן האלטן א טלית, להדם, נישט דא קיין שבועה, נישט דא קיין יחלוקו, די ערשטע זאך איז אזוי, דו האלטסט פערציג פראצענט אריין, דו האלטסט צוואנציג פראצענט אריין, די פערציג איז דיינס, די צוואנציג איז דיינס. יעצט ס'איז איבערגעבליבן די אנדערע פערציג פראצענט, די אנדערע פערציג פראצענט חולקים בשווה, half half. ממש no שייכות צו אונזער משנה. איז די ערשטע זאך איז מחמיר ליה רבי אבהו איז א מורא'דיגע הייליגע imagery, איז רבי אבהו ווייזט אים אויף אזוי, יא רבי אבהו רעדט אפילו נישט, ער ווייזט אים אזוי, ער ווייזט אים אויף ארויף, דאס מיינט ס'דארף דא זיין א שבועה. פיין, מ'דארף א שבועה, מ'דארף, מ'דארף, א שבועה איז א געוויסע, יא, בשם השם. קיצור, ער ווייזט אים, מחמיר ליה רבי אבהו בשבועה. די ערשטע זאך איז דא דא א שבועה, אן א שבועה איז גארנישט דא, מ'דארף א שבועה. עס איז דא א מחלוקת, תוספות, אויב מ'דארף די שבועה אויף די חלק וואס מען האלט, אדער מען דארף נאר די חלק פון אינדערמיטן. אבער לאמיר זאגן די גאנצע זאך דארף א שבועה, ווייל דעמאלטס וועט שטימען בעסער מיט אונזער סוגיא. יא, ווייל אונזער גאנצע גמרא איז דאך דא געווען אז שלא יהא כל אחד תוקף טלית של חברו, דאס איז נישט קיין נפקא מינה דער. בקיצור, איז לאמיר זאגן מען דארף א שבועה, אבער על כל פנים די נקודה וואס ער זאגט דא אין די ברייתא איז אז ווען איינער האלט עפעס אן איז א מענטש האט א געוויסע בעלות און זאג מיר אז דאס ער האלט אן איז זיינס. יא, יעצט ממילא וועגן דעם דו האלטסט whatever דו האלטסט און whatever דו האלטסט איז די שווער איז דאס איז זענען זיי מסכים למעשה שטימט נישט אונזער משנה. די ערשטע זאך איז מען שוין קעגן אים, די ערשטע זאך איז דא א שבועה. פיין. יעצט וואס איז מיט למעשה וואס איז מיט אונזער משנה? אלא מתניתין דקתני דפלגי בהדדי ולא קתני זה נוטל למקום שידו אז היכי משכחת לה, און וואס טוסטו מיט אונזער משנה? ווי reconcile סטו די די איין ברייתא וואס זאגט אז מקום שידו מגעת, אין אונזער משנה רעדט מען יחלוקו, קיינער קען דאך נישט איינרעדן אז אונזער משנה זאגט אז זה נוטל למקום אז מ'רעדט נאר פון די מיטן, ס'איז דאך א קראנקע וועג פון רעדן, יא? די משנה גייט דאך זאגן א rule, וואס זאל מען טון אויב שניהם אוחזין בטלית? איז די משנה גייט נישט אויסלאזן די גאנצע הלכה, די key יסוד פון די הלכה איז זה נוטל למקום עד שידו מגעת, די יחלוקו איז וואס עס זיין נאכדעם, איז זיכער אונזער משנה האלט אז מען נעמט די טלית מען סטארט fifty fifty, איז אויב אזוי וויאזוי וויאזוי שטעלט מען די צוויי זאכן צוזאמען? אלא מתניתין דקתני דפלגי בהדדי ולא קתני זה נוטל למקום עד שידו מגעת היכי משכחת לה אמר רב פפא דתפיסה בכרכשתא, אונזער משנה רעדט אז זיי האבן נישט קיין אחיזה אין די עצם טלית, ביידע חברה walk ן אריין, זיי האלטן די fringes. איז וועגן דעם, היות די fringes טאקע קענסטו האלטן עד שידו מקום שידו מגעת, אבער די fringes זענען אזוי insignificant אז מען רעדט נישט דערפון, איז דארט האסטו א case ווי דו האסט א גאנצע טלית, הונדערט פראצענט וואס קיינער touch ט נישט די עצם טלית, איז דארט זאגט די משנה חצי חצי. אבער אין הכי נמי, אויב זיי וואלטן געהאט אנגעכאפט די טלית, איז יעדער איינער דארף שווערן פארשטייט זיך אז דאס וואס ער האלט איז זיינס, און אויכעט אז פון די אנדערע part אין לו בה פחות מחציה, און נאכדעם יחלוקו די part און די אנדערע part. אמר רב משרשיא שמע מינה האי סודרא כיוון דתפס ביה שלש על שלש קרינן ביה נתין לרעהו דכמאן דפסיק דמא וקני. די קנין אמאל איז געווען א קנין סודר, דאס מיינט אז ווען איך האב געוואלט קויפן פון דיך טויזענט קיען, איז וואס און איך האב נישט געמאכט קיין משיכה אויף טויזענט קיען, איך האב נישט געמאכט קיין הגבהה, וואס איך האב געטון איז איך האב דיך געגעבן מיין סודר, א סודר איז א turban, איך האב דיך געגעבן מיין turban, און מיניג ס'איז געווען אפן, ס'איז נישט געווען אזוי ווי דו שטעלסט דיך פאר היינט א turban, אבער ס'איז געווען, ס'איז געווען מער, ס'איז געווען, ס'איז געווען אפן, ס'האט גע cover ט די אקסלען אויך, ס'איז געווען אזא, ווי מ'קען זען אזעלכע turbans, איז אזא turban וואס קומט ארויס, פיין, על כל פנים, יא, איז איך האב אראפגענומען מיין turban פון קאפ, איך האב עס דיך געגעבן, און אין exchange צו דעם האסטו מיך מקנה געווען די טויזענט קיען, למעשה למעשה האסטו מיך צוריק געגעבן די turban אויכעט, ווייל ס'איז נאר געווען א symbolism, דו האסט נישט קיין שום ענין צו האבן, דו האסט אן אייגענע, דו האסט מיינס, איז דו האסט מיך עס צוריק געגעבן. פיין דאס איז געווען קנין סודר אין גאנץ שס, און דאס איז די קנין. יעצט, די סודר איז א מחלוקת אין גמרא, אבער למעשה מען פסק'נט אז אויב איך וויל קויפן די קיען, איך געב דיך, איך געב דיך מיין סודר און דו געבסט מיך אין exchange געבסטו מיך די קיען. יעצט זאגט די גמרא, פון דעם, פון די הלכה וואס אונז זעהן מיר פון מקום עד שידו מגעת פון די שניהם מהודקין בטלית זעהן אונז, אז זעה איך אז אפילו איך האלט נאך אן די סודר, אויב דו האלטסט א שלש על שלש, וואס דאס איז א מינימום בגד חשוב, ס'איז א קליינע part פון די סודר, יעצט דריי אצבעות אויף דריי אצבעות, יא, דאס איז דריי אצבעות אויף דריי אצבעות, די קנה פון די ציצית, יא, דריי אצבעות און דריי אצבעות, א פיצי פיצי part, אפילו דו האלטסט די part, that's it, אפילו איך האלט אן די אנדערע part, אפילו איך טראג עס אזוי, יא, איז איך געב עס דיך, דו נעמסט די די חלק איז נאך אלץ גוט, איך דארף נישט אז דו זאלסט נעמען די גאנצע סודר און האלטן די גאנצע סודר, ווי זע איך עס? ווייל דו זאגסט מיך דא אז שניהם מהודקין בטלית, איז קען איך זאגן אז אפילו איך האלט אן איין האלב פון די טלית און דו האלטסט אן די אנדערע האלב פון די טלית, אז די חלק וואס איז אונטער מיין האנט איז גערעכנט אז דאס איז מיינס, דאס איך טייל עס אפ פון די רעסט פון די טלית. ס'איז נישט כאילו די מיטעלסטע part, דאס יחלוקו ווייל קיינער האט נישט קיין אחיזה אין דעם, אבער די part וואס דו האלטסט, זאגט מען, די part נעמסטו באלאנגט נאר פאר דיך, די parts טיילט מען נישט האלב האלב, פארוואס? ווייל די חלק די אנדערע האלב, אבער די חלק וואס איז אונטער דיין הענט, דאס הייסט דיינס, אויב אזוי, איז דעמאלטס ביי קנין סודר דארף די זעלבע זאך ארבעטן, אז איך מאך א סודר, און די איך טראג נאך אפילו מיין ציצית, און דו שלעפסט עס מאכסט אזוי לחיים טוב משלום, דו נעמסט מיין, דו נעמסט דריי אצבעות אויף דריי אצבעות, איז זאג איך אז די חלק וואס איז אונטער דיין האנט איז כאילו ס'איז אפגעטיילט פון די טלית, אזוי ווי מ'זעט דא ביי שניהם מהודקין בטלית, ממילא ארבעט די קנין סודר. עכט עכט איז עס real. למעשה עס איז בעצם real. ס'איז נישט אמת. בעצם האסטו א קנין, ס'איז דיינס. ס'איז אפגעשמועסט כאילו אז דו גייסט מיך צוריק געבן ווייל דו דארפסט עס נישט. איז א גאנצע מחלוקת אין גמרא וואס גייט געשען אויב דו ווילסט עס יא. איז אז נישט. איז שאלה איז אויב דו קענסט עס האלטן אדער נישט. על כל פנים. אמר רב משרשיא שמע מינה האי סודרא כיון דתפיס ביה שלש על שלש קרינן ביה ונתין לרעהו דכמאן דקפסיק דמא וואס אפגעהאקט וקני. פרעגט די גמרא פארוואס מאי שנא מדרב חסדא דאמר רב חסדא גט בידו משיכה בידו אם יכול לנתקו להביא את אינו מגורשת ולאו מגורשת. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אין הלכות גיטין איז די הלכה נישט אזוי. אין הלכות גיטין איז די הלכה אז אויב א מאן געבט די גט צו א פרוי, און ער האט צוגעבינדן די א שטריק, לאמיר זאגן זיי ווילן זיי ווילן זיך נישט קענען, מורא'דיג ברוגז, איז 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 ער נעמט א שטריק און ער ווארפט אריין די גט און און אז זי זאל עס נעמען, יא, עס קען אויך זיין אז עס שטייט א פיס אין front, אבער איך ווייס נישט וואס דעמאלט וואלט ער געהאט א שטריק, איז ער basically געבט א פרוי א גט וואס האט א שטריק צוגעבינדן דערצו און ער קען עס צוריק שלעפן. די הלכה איז, די גט איז נישט חל. פארוואס? ווייל ונתן בידה, די תורה זאגט ונתן, געבן מיינט אז אז דו ביסט שוין נישט, אז דו ביסט שוין נישט attached. געבן מיינט אז ס'איז ביי דיך. זאגט די גמרא, וואס הייסט? דו האסט דאך יעצט געזאגט ביי חליפין, און דו בויסט דאך אויף שניהם מהדקין בטלית, אז אפילו איינער האלט אן אין דעם איז נישט קיין פראבלעם פון ונתן, יא ווייל ביי חליפין שטייט אויך ונתן, שלף איש נעלו ונתן לרעהו, איז אויך דא איז דא ונתן, אזוי פארוואס ביי גט איז אנדערש, זאגט די גמרא התם כריתות בעינן וליכא, הכא נתינה בעינן ואיכא, זאגט די גמרא ניין עס הייסט א נתינה, א נתינה הייסט עס, ווען איך געב עס דיר קוק איך עס אן כאילו עס איז אפגעהאקט, אבער ס'איז דא א פראבלעם, אין גיטין חוץ פון א נתינה דארף איך אויך האבן א כריתות, כריתות מיינט עס דארף זיין אפגעשניטן, און דאס סוף כל סוף דו האסט א שטריק איז נישט אפגעשניטן, אפגעשניטן מיינט עס דארף זיין געענדיגט, אפגעהאקט אינגאנצן, און היות דו קענסט עס צוריק שלעפן איז נישט אינגאנצן אפגעהאקט, אבער עס הייסט א נתינה, עס הייסט א נתינה, עס הייסט נישט קיין כריתות, איז בנוגע חליפין איז א גוטע נתינה, אבער אין גיטין פעלט א כריתות. פרעגט די גמרא, נישט פרעגט, די גמרא פרעגט נישט גארנישט, די גמרא איז זייער happy, אמר רבא. כ'הער נישט. וואס דיין issue? טאמער נעמט זי צוריק די גט נאך וואס זי האט עס, ער געט די שטריק אין די האנט. איז ער דארף נישט צוריק געבן, די גט איז גארנישט ווערט. אויב ס'איז דא א שטריק connected איז די גט גארנישט ווערט. אפילו ווען זי האלט עס איז זי גע'גט? זי איז נישט גע'גט. פארוואס? זי דארף נישט האבן די. ווייל ס'איז דא א שטריק connected, ס'איז נישט דא קיין כריתות. כריתות מיינט ס'דארף זיין אפגעהאקט. אויב ער האט. מיינט נישט אויף די צעטל אליין. די כריתות מיינט אויכעט. כריתות מיינט ס'דארף זיין אפגעהאקט אינגאנצן, ס'איז די צעטל, ס'איז די תנאים, ס'איז אלעס. ס'דארף זיין אינגאנצן אפגעהאקט. אמר רבא, אם היתה טלית מוזהבת חולקין. ס'דא א גאלדענע טלית, אפילו א גאלדענע טלית צוטיילט מען אויכעט. כאילו, לכאורה ס'מיינט נישט די טלית, obviously די טלית אליין איז נישט גאלד, א טלית איז סחורה. מ'רעדט אז ס'האט א גאלדענע עטרה לאמיר זאגן, יא? ס'האט א גאלדענע design, אפילו ס'איז א מורא'דיגע טייערע טלית איז אויך יחלוקו. די גמרא פשיטא. די גמרא לא צריכא דקא דהוה בי מיצעא, אז די גאלד איז אינדערמיטן. איז אפילו דעמאלטס יחלוקו. די גמרא פיין, הא נמי פשיטא. די גמרא לא צריכא דמקרב לגבי חד מידע, אז די גאלד די עטרה איז אויף איין זייט, איז דעמאלטס איז again, מען רעדט נישט לכאורה, פשוט לכאורה, מען רעדט נישט אז די גאלד איז אונטער איינעמס האנט, וועגן אויב די גאלד איז אונטער איינעמס האנט, איז זה נוטל עד מקום שגס, נעמט ער עס. אבער ס'נענטער צו איינעמס זייט, איז יענער זאגט okay, so אויב ס'נענטער צו די זייט, מען האט דאך אפגעשמועסט אז יחלוקו איז די האלב איז מיינס און יענע האלב איז דיינס, איך נעם די חלק מיט די עטרה און דו נעם די אנדערע חלק, זאגט ער, ניין ניין ניין, מהו דתימא דאמר ליה פלוג הכי, צוטייל אזוי, קא משמע לן, דאמר ליה מאי חזית דפליג הכי פלוג הכי, וואס דו ווילסט דו ווילסט דיך טיילן אין די ברייט, איך וויל זיך טיילן אין די לענג. פשט אזוי, יענער זאגט, קוק, איך האלט ביז דא, יעצט מיין האלב פון די מיטן וואס מ'גייט צוטיילן, include ט אין זיך די רוקן עטרה, די גאלדענע רוקן עטרה, איז ממילא דארף מען עס דא צוטיילן. זאגט יענער, יא, אבער איך וויל עס צוטיילן אזוי, קא משמע לן, אז דו קענסט אים נישט צווינגען עס צוטיילן דאס איז דאס צוטיילן fairly. אויב מ'גייט צוטיילן גייט מען צוטיילן fairly. פיין תנו רבנן. שנים מהדקין בשטר. ביז יעצט האבן מיר געזען שנים אוחזין בטלית. שנים מהדקין בטלית. וואס איז אויב ווען צוויי חברה האלטן אן א טלית? אונז האבן געזען אז בעצם די הלכה למעשה, הלכה למעשה ווי מ'האלט יעצט, איז די הלכה אז שנים אוחזין בטלית, זה נוטל, די ערשטע זאך מ'דארף שווערן, whatever די חלוקה איז מ'גייט שווערן, אבער זה נוטל עד מקום שידו מגעת, זה נוטל עד מקום שידו מגעת, והשאר חולקים בשווה בשבועה. יא, דאס איז די הלכה. וואס אויב ביידע האלטן אן אין די כרכשתא, איז דעמאלטס איז פארשטייט זיך איז די גאנצע טלית גייט מען צוטיילן. וואס אויב איינער האלט אן די טלית און די אנדערע האלט אן די כרכשתא? האבן מיר נעכטן געזען, סריחא לאו כלום היא, אז דער מענטש וואס האלט זיך אן אין די כרכשתא שיקט מען אהיים, המוציא מחבירו עליו הראיה. אויב איינער האט אחיזה אין די עצם טלית, און די אנדערע האלט נאר די כרכשתא, דאס איז נישט, דאס איז נישט קיין שנים אוחזין בטלית בכלל. ווייל איינער האלט די טלית און איינער האלט נישט די טלית, איז ממילא איז איז די אנדערע וועט נישט העלפן קיין שבועה, אים גייט מען זאגן המוציא מחבירו עליו הראיה. תנו רבנן, וואס איז אויב שנים מהדקין בשטר? א ראיה איז וואס אז ער האט פריער אנגעהאלטן די טלית? המוציא מחבירו עליו הראיה? ניין, אז ער האט בכלל, ער דארף ברענגען עדים אז ס'איז זיין טלית. נאר נישט אז ער האט אנגעהאלטן, אז ס'איז זיינס. וואס? יא, מ'האט געטראפן אבער יעדער זאגט כולה שלי, ברענג עדים אז דו האסט געטראפן קודם. פיין, תנו רבנן שניהם. וואס? גערעכט. אויב קען ער ברענגען עדים אז ער האט עס אויפגעהויבן ערשט באקומט ער טאקע די גאנצע. אונזער גאנצע משנה רעדט, קוק די לעצטע ווערטער אין אונזער משנה איז, בזמן שאין מודים או שיש להם עדים חולקים בלא שבועה, מיין איך חולקים לויט וואס די עדים זאגן בלא שבועה. בסדר איז אבער איז איז אזוי איז אויב קענסטו ברענגען א אויב קיינער נישט דארט געווען ווען זיי האבן עס אויפגעהויבן איז אויב ביידע האלטן די טלית איז חולקים אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט אויב איינער האלט די טלית און איינער האלט די fringes זאג מיר פאר דער וואס האלט די fringes גיי אהיים ברענג ברענג עדים אז דו האסט בכלל אז אז דו האסט א שייכות דא תנו רבנן שניהם דאס איז א טלית וואס איז שניהם מודדים בשטר ס'דא א טשעק דארט שטייט אז ראובן האט געבארגט טויזענט דאלער פון שמעון יעצט, ראובן און שמעון אליין קומען ביידע אריין אין בית דין, און זיי ביידע האלטן אן די שטר, און וואס טענה'ן זיי? ראובן טענה'ט צו מיין שטר, דו האסט א, ס'איז א outstanding deficit פון טויזענט דאלער, דער שטר האט מען נאכנישט געצאלט, איז אראפגעפאלן פון מיך. שמעון טענה'ט, ס'איז א legit שטר, איך גיי נישט זיין קיין ליגנער, א legit שטר, איך האב טאקע געבארגט פון דיך טויזענט דאלער, אבער דו האסט מיך שוין געהאט צוריקגעגעבן די שטר, ווייל איך האב דיך שוין געצאלט, ס'איז ארויסגעפאלן פון מיך. וואס טוט מען? שניהם אוחזין, שניהם מודדים, וואס טוט מען יעצט? שניהם מודדים בשטר. מלוה אומר שלי ונפל ממני, ומצאתו פון דיר האסט עס געטראפן. ולוה אומר שלך הוא טאקע, ביסט גערעכט, איך האב טאקע געבארגט פון דיך געלט, ס'איז דיין שט, meaning איך לייקן נישט די אמת'קייט פון דער שטר, אבער פירעתיו, לך, איך האב עס דיך געצאלט, און ממילא איז עס מיינס. און וואס די הלכה איז קיים בשטר בחתומיו דברי רבי. זאגט דער רבי אז מען מקיים די שטר דאס מיינט ערשט דארף מען וועריפייען די שטר, דאס איז א תקנה דרבנן אז מען איז נישט גובה שטר פאר מען מאכט די verification process, איז ערשט איז מען וועריפייט מיט די שטר, meaning בית דין ברענגט אריין די חברה וואס האבן געחתמעט אויף די שטר, אדער בית דין האט archives וואס דארט האבן זיי שוין authorized חתימות, יא אין א נארמאלע שטאט איז דא די נארמאלע who's who ווער ס'חתמ'עט, eventually יעדע מאל ס'קומט א גוטע שטר וואס איז אפגעצאלט בית דין בעט רשות אויב זיי קענען האלטן די שטר לאמיר זאגן, און זיי מאכן א זיי האבן זייער notarized חתימה אז דאס די אזוי זעהן אויס ראובן בערקאוויטש'ס און משה לעפקאוויטש'ס חתימות, און finished, און דאס איז authorized ממילא יעדע מאל איינער קומט אריין מיט די עדות, eventually האט בית דין א גרויסע archive און זיי קענען קאמפעירן און קאנטראסטן, יא דאס איז די idea פון קיום שטרות. יעצט אויב נישט גייט מען אריינברענגן אנדערע חברה נאכדעם גייט מען האלטן שטיין פיין פשוט רבי זאגט verify די שטר געב עס צוריק צו די מלווה די מלווה איז גערעכט איז קיין מחשב חסומה דברי רבי רבי שמעון גמליאל אומר יחלוקו שניהם אוחזין בטלית אונז האבן נישט קיין שום וועג פון וועריפייען וואס די מעשה דא איז ביידע האלטן עס אן יחלוקו אין אנדערע ווערטער זאל ער צאלן האלב פון די חוב פיין נפל לדיין אויב די דיין האט עס געטראפן לא יוציא עולמות. אויב די דיין פונקט גייט אין גאס און ער טרעפט א שטר איז לא יוציא עולמות. די גמרא גייט דילן מיט יעדע שורה דא אין די ברייתא so פיין. איז די דיין זאל finish די איין מנח תשובה אליהו ווייל נישט דא וואס צו טון. רבי יוסי אומר הרי בחזקתו די שטר איז אויף זיין חזקה. יעצט וואס איז די חזקה פון די שטר? וואס איז די חזקה וואס די שטר האט אויף זיך אליינס? וואס איז די חזקה? וואס? אז מ'האט נאכנישט געצאלט, right? די שטר איז געבוירן אלס א שטר וואס מ'האט נאכנישט געצאלט, און ממילא מ'לאזט אים אויף זיין חזקה, ממילא גיבט מען עס צוריק צו די מלווה. אפילו די דיין טרעפט עס, נישט נאר שניהם אוחזין, איז דעמאלטס די הלכה לויט רבי אז מ'גיבט עס צוריק צו די מלווה, אפילו אויב א independent, אויב די דיין אליין טרעפט עס, דארף ער גיין עס צוריק געבן צו די מלווה. אזוי שטייט אין די ברייתא, יעצט גייען מיר דיסעקטן piece by piece, איך מיין ס'איז נישטא קיין איין part אין די ברייתא וואס גייט בלייבן אזוי ווי ס'איז, זאגט די גמרא אמר מר, יתקיים השטר בחותמיו וגבה ליה מלווה כולי, רבי זאגט אז מען וועריפייט די שטר און מען גייט צוריק צו די מלווה, פרעגט די גמרא ולית ליה מתניתין שניהם אוחזין, ער האלט נישט אין די משנה פון שניהם אוחזין אז צוויי מענטשן וואס טרעפן עס און דו קענסט נישט קובע זיין וואס די מעשה איז אז דו דארפסט צוריק געבן יחלוקו, ווי איז שניהם אוחזין געגאנגען? אמר רבא אמר רב נחמן במקוים דברי הכל יחלוקו, אויב דער שטר איז שוין מקוים, אויב דאס איז טאקע א verified שטר, איז אין הכי נמי יחלוקו, רבי וועט אויך מודה זיין אז ס'גייט עם שניהם אוחזין בטלית יחלוקו, כי פליגי בשאינו מקוים. די שאלה דא איז וואס איז די הלכה אויב דער שטר איז נישט קיין verified שטר, יעצט הער הער די חשבון. וואס איז געווען די מעשה דא? די מלווה זאגט ס'איז מיינס, וואס זאגט אים די לווה? די לווה זאגט אים נישט א fake שטר, די לווה זאגט איך בין מסכים ס'איז א אמת'ע שטר, קומט דא אויס במודה שטר שכתבו, די לווה איז מודה, דארף מען דא וועריפייען די שטר? לאמיר זען, במודה שטר, רבי איז אזוי, כי פליגי בשאינו מקוים, רבי סבר מודה בשטר שכתבו צריך לקיימו, איז רבי האלט אז א מודה בשטר שכתבו, אויב די לווה איז מודה, דארף מען נאך אלץ מקיים זיין די שטר. איז וועגן דעם רבי וועט זאגן אזוי, אונז, לאמיר לאמיר שמועסן וואס אונז רעד מיר דא, אונז האמיר געמאכט דא א אוקימתא, די מעשה דא רעדט מען אז די שטר איז א שטר שאינו מקוים, דאס מיינט נישט דא קיין דאס איז נישט קיין verified שטר, מען קען עס נישט verify ען, לאמיר זאגן. איז יעצט וואס איז די מעשה? רבי זאגט דו דארפסט עס גיין verify ען, אפילו די לוה האט געזאגט אז ס'איז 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 ריכטיג, איז דארפסטו עס גיין verify ען יעצט, אויב דו verify סט עס איז יחלוקו, אויב דו קענסט עס נישט verify ען דארף מען נישט צאלן, פארוואס? ווייל ס'איז א שטר שאינו מקוים. נאך טיפער פון דעם, ס'איז א שטר שאינו מקוים אבער ס'איז מער פון דעם, דער לוה וואס ער האט דיך דא מקיים געווען דער שטר, וואס ער, ווי אזוי, דו זאגסט דאך אז ער איז דאך אויך מודה אז ס'איז ריכטיגע שטר, ער זאגט איז גערעכט אבער ער איז א פה שעשה פה שהתיר, ער זאגט טאקע אז ס'איז א ריכטיגע שטר אבער ער זאגט אויך אז ס'איז א געצאלטע שטר, אויב גיימער אונז נוצן זיין נאמנות און זאגן אז מיט די לוה'ס נאמנות verify איך דער שטר דארפסטו אים אויך גלייבן אז ס'איז א געצאלטע שטר, און ממילא אויב דו האסט קיין independent verification וואס קענען מסכים זיין איז דעמאלטס לויט רבי קען מען נישט. רבי שמעון גמליאל האלט ניין, יחלוקו בין כך ובין כך, היות דער לוה איז מודה אז דער שטר איז א אמת'ע שטר, איז דער לוה האט יעצט מקיים געווען דער שטר, איך זאג נישט פה שעשה פה שהתיר, פאר ווייל דער שטר האט זיך זיינע אייגענע נאמנות, די רגע וואס דו ביסט מסכים אז דער שטר איז א אמת'ע שטר, it gets a life of its own און דו האסט שוין נישט קיין נאמנות קעגן די שטר זאגן אז עס איז פרעתי. לאמיר זען אינעווייניג. אמר רב נחמן במקוים דברי הכל יחלוקו. נאר וואס כי פליגי באינו מקוים. רבי סבר מודה בשטר שכזבו צריך לקיימו. אז אפילו א שטר אפילו די לוה איז מודה דארף מען עס נאך אלץ מקיים זיין. איז אזוי אי מקיים ליה פליג. אויב ס'איז מקוים איז יחלוקו. ואי לא מקיים ליה לא פליג. טוט מען גארנישט מיט דעם. אויב אויב עס איז נישט מקוים ווארפט מען עס אין garbage ווייל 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 אפילו ווייל פה שעשה פה שהתיר. די איינציגסטע וועג וויאזוי דו ווייסט דאס איז א אמת'ע שטר איז די לוה, און די לוה זאגט דיך אויך אז ס'איז געצאלט, ממילא קענסטו עס נישט נוצן קעגן אים. מאי טעמא חתמא בעלמא? מאי דקא משמע לן האי שטרא ווער געט עס value? לוה! נו, הא קאמר דפרע ער זאגט דאך אז ס'איז געצאלט. רבי שמעון גמליאל סבר מודה בשטר שכזבו אין צריך לקיימו, אז אז מ'דארף עס נישט מקיים זיין אף על גב דלא מקיים ליה יחלוקו, און וועגן דעם, ער האלט אז די רגע וואס די לוה verified די שטר ער געט צו life of its own, ס'באקומט א נאמנות פון א שטר, און ממילא איך דארף איך איז שוין נישטא קיין פה שעשה פה שהתיר, און מען קען מאכן יחלוקו אפילו די לוה אפילו מען האט נישט מקיים געווען די שטר. פיין. ס'איז געשטאנען נפל לידיים לא יוציא עולמית. אז אויב די דיין האט עס געטראפן זאל עס בלייבן ביי אים לעולם ועד. פרעגט די גמרא מאי שנא לידיים, וואס איז א נפקא מינה ווער ס'האט עס וואס איז א נפקא מינה וואס זיין דזשאב איז, אויב איז א plumber אויב איז א דיין. א דריטע מענטש האט עס דא געטראפן, נישט די מלווה נישט די לוה, אונז וויל מיר וויסן, דער מענטש זאל עס גיין צוריק געבן צו די מלווה, דהיינו גיי נעם דיין הלוואה פון יענעם, אדער זאל גיין צוריק מיט די לוה, איך האב געטראפן א טשעק וואס דו האסט שוין אנגעצאלט, next time זיי מער careful. וואס איז א נפקא מינה וואס זיין job description איז? זאגט די גמרא ניין, אמר רבא הכי קאמר, ביסט גערעכט. אחר שמצא שטר שנפל לדיין, א דריטע מענטש וואס האט געטראפן א שטר, וואסערע מין שטר? א שטר וואס איז שוין געווען ביי א דיין פריער, דהיינו עס האט א זיגל אז דער שטר איז מקוים, והיכי דמי דכתב ביה הנפק אז ס'האט אויף דעם א זיגל אז אז די עדים זענען מקוים אז דאס איז א legit שטר, א דריטע מענטש האט געטראפן א שטר וואס איז א legit שטר, ס'איז א live bond, דאס איז ממש די זאך אליין, אזא שטר וואס זאל מען טון? לא יוציא עולמית. וואס ער זאל ער זאל עס נישט געבן פאר קיינעם, זאגט ער אזוי, לא מיבעיא לא כתב ביה הנפק, פשט אזוי, א unverified שטר זיכער זיכער טארסטו נישט געבן פאר קיינעם, פארוואס? וועגן א unverified שטר איז דא א chance אז איינער האט סתם געסקריבלט, דו ביסט געקומען צו מיך, דו ווילסט בארגן פון מיך טויזענט דאלער, יעצט no problem איך שרייב א שטר אז דו האסט געבארגט פון מיך טויזענט דאלער, איך האב דיך למעשה קיינמאל נישט געבארגט טויזענט דאלער, so די שטר זיצט נאך ביי מיך אין טאש. יעצט טרעפט עס איינער, ס'איז א unverified שטר, ס'האט נאכנישט קיין חתימות, לאמיר זאגן ס'האט חתימות, אבער ס'איז נישט verified. יעצט, אזא שטר איז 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 א terrible זאך, ווייל דא קיינער האט נישט געבארגט קיין געלט, יא? איז ממילא איז אויב ס'האט נישט קיין זיגל האט מען דא גערעדט מיט די עדים, און די עדים זענען דערביי געווען און whatever, איז זיי האבן געזען די הלוואה, קען זיין די עדים וועלן זאגן זיי האבן נאר געחתמ'ט אבער למעשה מ'האט קיינמאל נישט געבארגט. אבער איז אויב ס'האט נישט קיין זיגל איז דעמאלטס זיכער זיכער ווארף עס אין garbage אדער ווארף עס צו אליהו הנביא, אבער אויב ס'האט א זיגל דעמאלטס איז דא א מחלוקת און דעמאלטס איז די הלכה זיין לויט איז דעמאלטס די הלכה וואס שטייט נפל לידיים וואס האט מען געזען אין די ברייתא? נפל לידיים לא יוציא עולמית, און דארט טוט רבי יוסי זאגן אז ניין, א שטר מיט א זיגל, מענטשן פארלירן נישט א שטר מיט א זיגל, און אויב אזוי, א שטר מיט א זיגל מיינט, meaning אזוי, איינער וואס האט אפגעצאלט א שטר, די מלווה קען עס פארלירן ווייל די מלווה דארף האבן די שטר, די לווה, די רגע דו האסט געצאלט א שטר, איז די מלווה, די ערשטע זאך דארף דיך די מלווה צוריק געבן די שטר, right? איז די רגע דו האסט די שטר ווייסטו אז אויב ער טרעפט עס נאכאמאל האט ער א open check ער קען אייביג צוריק קומען בעטן נאך טויזענט דאלער. איז די מלווה פארשטייט זיך דארף עס האלטן, ווייל די מלווה דארף נאך גובה זיין מיט דעם. די לווה האלט נישט א זאך פאר פינף מינוט, ער ווייסט אז דאס איז א פראבלעם, ער צופליקט עס די ערשטע מינוט ער באקומט עס. און ממילא אויב דו טרעפסט א שטר וואס האט א זיגל, ווייסטו אז עס איז ארויסגעפאלן פון די מלווה. איז דאס וואס עס שטייט דא. זאג מיר, וואס מיינט נפל לידיהן? היכי דמי דכתב ביה הנפק. איז אויב אויב ס'איז איז דעמאלטס לא יוציא עולמות ולא מיבעיא. לא מיבעיא לא אז ער האט געטראכט פון בארגן האט נישט געבארגט, אז אפילו כתב ביה הנפק דמקיים, אפילו ס'איז דא אין דעם א הנפק וואס דא קענסטו שוין נישט זאגן אז כתב לוה זה לא לוה, פשט איז דא עכט געווען א הלוואה, איז דעמאלטס זאג איך לא יחזיר דחיישינן לפירעון, זאגט די תנא קמא, חיישינן לפירעון, איך האב מורא ער האט יא געצאלט. און וועגן דעם, איך האב מורא ס'איז געצאלט, געב עס צוריק פאר קיינעם. רבי יוסי זאגט ניין, הרי הוא בחזקתו ולא חיישינן לפירעון. רבי יוסי זאגט איך בין נישט חייש פאר פירעון. און ממילא מען טרעפט א שטר, זאגט רבי יוסי געב עס צוריק צו די מלווה, איך האב נישט מורא מען האט דא געצאלט די הלוואה. פיין. מ'קען ווייטער גיין? סאו לאמיר גיין ווייטער. פרעגט די גמרא ולא חייש רבי יוסי לפירעון? רבי יוסי איז נישט חייש אויף פירעון? והתניא, מצא שטר כתובה בשוק, איינער טרעפט א כתובה אין די גאס, יעצט א כתובה קען קען א פרוי גיין, וואס איז די הסכם פון א כתובה אז נאך די מאן שטארבט אדער ער גט איר גייט ער איר געבן 200 זוז, so א כתובה technically איז דא א הלוואה, א מלווה מיט א לווה, וואס מען איז שולדיג פאר די פרוי, די פרוי איז כאילו די לווה, די מלווה, ווייל מען איז איר שולדיג געלט, און די מאן איז כאילו די לווה, יא so מען טרעפט דא א כתובה. איז ווענדט זיך. בזמן שהבעל מודה, אויב די בעל איז מודה אז ער האט נישט געצאלט, יחזיר לאשה. אין הבעל מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה. אויב די מאן איז נישט מודה אז אז ער דאס, איז לא יחזיר לא לזה ולא לזה. אויב די מאן איז נישט מודה אז אז מען נאך שולדיג די כתובה פאר די פרוי, איז געבט מען עס נישט צוריק פאר קיינעם. רבי יוסי אומר, עודה תחת בעלה, אויב זי האט נאך חתונה געהאט, קיינער צאלט נישט קיין כתובה בשעת זי חתונה געהאט, יחזיר לאשה, נתאמנה ונתגרשה לא יחזיר לא לזה ולא לזה, אויב די פרוי איז שוין גע'גט אדער זי איז שוין א אלמנה, האב איך מורא איך בין חייש לפירעון, איך האב מורא אז קען זיין דער מאן האט שוין געצאלט כתובה, און ממילא לא יחזיר לא לזה ולא לזה, דאס איז א סתירה חזיתית, פריער האט רבי יוסי געזאגט אז אויב דו טרעפסט א שטר וואס איז דאס איז געב עס צוריק פאר די מלווה ווייל איך בין נישט חייש פאר פירעון, דא זאגט ער לא יחזיר לא לזה ולא לזה, זאגט די גמרא איפוך. דריי ארויס די נעמען, זאג אזוי, נפל לידיים לא יוציא עולמות דברי רבי יוסי, רבי יוסי זאגט אז מען געבט צוריק פאר קיינעם, וחכמים אומרים הרי בחזקתו, די חכמים זאגן אז מען זאל עס צוריק געבן ווייל די חכמים זענען נישט חייש לפירעון אבער רבי יוסי איז יא חייש לפירעון, זאגט די גמרא פרעגט אי הכי קשיא דרבנן אדרבנן האסט גארנישט אויפגעטון, ווייל אין די אנדערע ברייתא וואס וועגן כתובה, ביידע האלטן מען איז חייש לפירעון, די שאלה נאר איז, איז מען חייש לפירעון ווען די פרוי האט נאך חתונה געהאט, אדער איז מען נאר חייש איז מען נאר אדער מען נאר חייש לפירעון נאך די גט און נאך די שטארבן. אבער כולי עלמא מודים מ'איז חייש לפירעון, די שאלה נאר ווי ווייט, זאג מיר האסט גארנישט געהאלפן, יעצט האסטו היפך געווען, נו פיין, איז די חכמים אין די ערשטע ברייתא האלטן ביי די ביי די נפל לידיים, איז די חכמים האלטן חייש לפ מ'איז נישט חייש לפירעון, אבער די אבער שפעטער ביי די כתובה איז איז כולי עלמא מודים מ'איז חייש לפירעון, קשיא דרבנן דרבנן, זאג מיר נישט פיין, שטר כתובה כולה רבי יוסי, די ברייתא פון שטר כתובה נאר איינער רעדט דארט, און דאס נאר רבי יוסי רעדט, און ער זאגט אזוי, וחסורי מחסרא והכי קתני, אין הבעל מודה לא יחזיר לא לזה ולא לזה, אויב די מאן איז נישט מודה, איז דעמאלטס געבט מען נישט צוריק פאר קיינעם. במה דברים אמורים בשנתאמנה ונתגרשה, דאס איז נאכדעם וואס עס איז שוין געווען מחויב, פארוואס? ווייל איך בין חייש לפירעון, אבל עודה תחת בעלה, אויב זי איז נאך חתונה געהאט יחזיר לאשה, שרבי יוסי אומר עודה תחת בעלה יחזיר לאשה נתאמנה ונתגרשה לא יחזיר לא לזה ולא לזה. קומט אויס אז פשט איז רבי יוסי זאגט טאקע אז מ'איז יא חייש לפירעון, און רבי יוסי אין די פריערדיגע ברייתא מ'האט דאך געמאכט היפך איז דאך אויך חייש לפירעון, איז הכל במקום יבוא בשלום, רבי יוסי איז חייש לפירעון נישט דא דא קיין רבנן וואס דינגען זיך מיט אים, ס'איז א מחיה. ר' פפא אמר לעולם לא תיפוך, אונז גיימיר נישט גיין ביז די end פון די עמוד, don't worry. נאך צוויי דריי שורות. ר' פפא זאגט נאך א אנדערע תירוץ, אונז האמיר דאך דא א סתירה, אונז האמיר געזעהן פריער אז רבי יוסי איז נישט חייש לפירעון, און מ'האט געזעהן ביי כתובה רבי יוסי זאגט אז אויב ס'איז נתאמנה ונתגרשה איז מען יא חייש לפירעון, זאגט ער ניין, לעולם לא תיפוך. און רבי יוסי לדבריהם דרבנן קאמר, רבי יוסי ענטפערט צוריק פון די רבנן, ער זאגט אזוי, לדידי אפילו נתאמנה ונתגרשה אויך נמי לא חיישינן לפירעון און מ'קען עס צוריק געבן צו די פרוי, ווייל איך האלט אז א געצאלטע זאך צאלט מען נישט צוריק. פארלירט מען נישט. א לווה פארלירט נישט א זאך וואס מען האט שוין געצאלט. די מאן וואלט נישט דא פארלוירען די כתובה אויב די פרוי האט עס אים שוין געהאט צוריק געגעבן ווייל ער האט עס געצאלט. לדידכו וואס ענק זענען יא חייש לפירעון, אודי לי מיהת אז דאס איז נאר בעודה תחת בעלה דיחזיר לאשה דלאו בת פירעון היא, אז ס'איז בשעת חתונה געהאט. אבער אויב נאכדעם, רבי יוסי טענה'ט, אבער זיי מודה אז בשעת די חברה זענען נאך חתונה געהאט קיינער צאלט נישט קיין כתובה צו זיין ווייב, קיינער דא האט נאכנישט געצאלט קיין כתובה, פארוואס? ווי מען טוט נישט אזא זאך. ואמרי לה רבנן אימא צררי אתפסה, די רבנן זאגן ניין, קען זיין בשעת זיי זענען געווען חתונה געהאט האט דער מאן אוועקגעלייגט געלט פאר די כתובה, האט איר געגעבן א בינטל פון געלט, האט איר געזאגט ניין, די געלט זאל ביים, איך האב אמאל געמאכט געלט פאר קאוויד, ער האט געזאגט okay על כל צרה שלא תבוא דאס איז דיין כתובה געלט. און ממילא די רבנן זאגן ס'איז דא אזא חשש, און וועגן דעם קען זיין אפילו א חתונה געהאטע מענטש האט אויך געהאט געצאלט די כתובה, איין דריטע תירוץ, רבינא אמר ניין, לעולם, אונז האבן דאך דא א סתירה פון רבי יוסי, אונז האבן געזען רבי יוסי איז נישט חייש לפירעון, און נאכדעם האבן מיר געזען א אנדערע ברייתא ביי כתובה אז רבי יוסי איז יא חייש לפירעון, זאגט ער מ'דארף טאקע היפך זיין, אבער זיי מהיפך די ערשטע ברייתא נישט די צווייטע ברייתא. וטעמא דרבנן הכי משום דחיישינן לשתי כתובות, רבי יוסי שתי כתובות איז חייש. און פשט איז אזוי, אין די ערשטע ברייתא בעצם איז רבי יוסי און די רבנן ביידע זענען חייש לפירעון, נאר וואס? נאר, ניין, אין די ערשטע ברייתא רבי יוסי איז יא חייש לפירעון די רבנן נישט, אין די צווייטע ברייתא איז דא אנדערע מחלוקת אינגאנצן, די שאלה איז, די הלכה איז אז א מענטש האט פארלוירען די כתובה טאר מען נישט וואוינען מיט די ווייב, ווייל ביז ס'איז דא די כתובה, מען טאר נישט וואוינען מיט א ווייב אן א כתובה, איז וועגן דעם איז דא דא א שאלה האט דער מענטש געשריבן צוויי כתובות אדער נישט, ער האט געהאט פארלוירען די כתובה, די שאלה איז אויב מען טרעפט א כתובה בעצם איז מען נישט חייש לפירעון, אבער ס'קען זיין אז די כתובה האט מען טאקע נישט געצאלט, אבער ס'איז געווען דא א אנדערע כתובה. אז איז רבי יוסי איז די חכמים זאגן אז ס'קען זיין דא דא נאך א כתובה און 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 וועגן דעם קענסטו עס און וועגן דעם וועגן דעם לא יחזיר לא לזה ולא לזה רבי יוסי איז נישט חייש פאר צוויי כתובות און וועגן דעם כ'הער נישט. רבי יוסי איז נישט חייש פאר שתי כתובות, קען זיין רבי יוסי האלט אז מען איז נישט מחיוב אייביג צו האבן א כתובה, על כל פנים, וועגן דעם איז ער נישט חושש אז ס'דא דא נאך א כתובה, און אויב ס'איז נאר דא די כתובה איז לא יחזיר לא לזה ולא לזה.